Kanisa ya Kisii Cathedral me county ya Kisii boigoni go moyo go munene wako korekana abwase chibuchi abaigeni baikirana aseri tukuria rero buno mulikeito Mildred Mumanyi agotomanya Ogukwa kwa Yesu Kristo ase omusalaba nigo kubwate ekenyorio gochiase abakristo bonsi ensengima anene mono gochiase abakatholiki ase bagochengera litukelio kera omwaka omotenyo okane ase Father Charles Motali akwanera igoro ye litukeli imeyekelisia kya cathedral imeyanya libali chache county ya Kisii ase litukeli chuma entagatifu toko inyora litukeli ekera Kristo mwanyene ruete gototoria sagweke yokonene akaro kiwanjani wana weko kwa ase omusaraba nitubuna ba Kristo ase batismo kutura na Kristo ande tuoboka na Kristo tuobanere twatige bibe twaja ko bugimo buya se gatabanike ya lero tuobwate obotari omusaraba wonjokana na twensi una ba Kristo abana banyasaye aso bosabanga na intukere ngaki tuyi Kristo tobwenera Kristo asogwekeya na sakwareria baminto kero tarase kanisa otra abana banyasaye bali Kristo abwerete tobwate Kristo libaga tokobwate chimbu chiria chimbe chigosabya obogima bwaito bwanto wa Kristo bonsi tokobasabira amayana Omukathekista Morris Barongo nigo asaba abakristo bonsi gusanga ase obwamo na boigo kuraria enchiri y'omurembe boigo asabire abasaye kubwatia chimbu chingia tokoboria abakristo bonsi pi ase busiya itone nsengima butambe toba toko era Nyasaye na korarieke biserereke ngati ugotori gwaito tegoriegeke tukubasaba ngaya iga twakorira maandamano ya nara maandamano turaro kama maandamano yo morende toise go kara maandamano bunaya iga asuko mubwati Kristo nigera abebuya asinginje yogokinia obugima gwaito n'obugima bw'abali bande bagotobwati kurumariga ebigori bigokina omwali oye nigo bakurani misenchenu ase ekelisiekyo ase abagania abantu bonsi guchinchena gwonchoreria ase Motali asaba omurembe kweneki gwagati y'abarai imeyensi ya Kenya na koleta obomo ase abakenya bonsi. Ninapiga magoti mbele yako, ninakuomba na kusihi kwa roho yangu yote, utie moyoni mwangu nuru ya imani, nguvu ya matumaini na moto wa mapendo. Itukolia lero yechuma enjenu entagatifu inganya sae tata agendere ukuna barai baito bakora yara maya bareta abana baye bonsi amo nasoko bareta amo ato sasoko buna bakenya tumumanyite Nyasaye toko mwari Nyasaye toko kerete nseito toko saba Kristo bonsi na saba barai bonsi asebali Nyasaye ibishene jinema kerto ndete kuyarigania se paskere motwe Kristo atobwere na ande tosasoka monere kerto rasi family jeito na sense ito ya Kenya. Kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi.